Kruumeril on seekord proovisõiduks kasutada Volkswagen Amarok. Ja eriti hea uudis on kõigile neile, kes siiamaani mõtlesid, et Amarokki on saadaval ainult 2-liitrise diisliga. Ja rida 4, siis nüüd on see masin olemas V6 3-liitrine diisel. Võimsuseid on 3, 120, 150 ja 165 kW. Meie proovisõiduks olev masin on neist kõige võimsam. Ja uskuge või mitte, siis sellise robustse töölooma kiirendus on alla 8 sekundi sajani. Käigukastidena on masinal saadaval 6-käiguline manuaal ja 8-käiguline puhtatõuline automaatkäigukast. Kui me nüüd nendest mootorite ja käigukastide kooslustest räägime, siis lahjemale mootorile on saadaval ainult manuaal ja kõige võimsamal, mis siin meil ka, on siis saadaval ainult automaatkäigukastiga. Veoskeemist on sellel masinal ka põhjust rääkida, sellepärast, et valikus on nii tagaratta veoga. Täpsed veoskeemid on sõltuvuses natuke ka käigukasti valikust, aga proovisõidu sellel võimsal masinal ja 8-käigulisel automaadil on siis pidev nelikvedu, mis jaotub sildade vahel 40-60. Maastikuvõimekust on sellel masinal kaasas täpselt sama palju kui suur on tema kast. Lihtsamatest asjadest nõlvaltstardi abi, mägipidur, aga muidugi tagumise diferentsiaali lukusti, lähenemisnurk näiteks 45 kraadi, mis on võrreldav juba väga jõhkrate brutaalsete maasturitega ja ümberrullumist ei ole vaja karta kuni 50 graadisel kallakul. Masina veoomadustest tasub kindlasti ära mainimist see, et esiteks rattakoobaste vahele mahub 1,20 m euroalus, aga näete, saab siia ilusti panna ühe korraliku mootorratta ja ma arvan, selle sõiduki kõige tähtsama omadus ongi see, et ei ostetaks kastiautot maanteele, vaid ikka sihtotstarbeliseks kasutamiseks. Juhikoht on väga mugav. Sel konkreetsel masinal on veel peal Aventura pakett, millega siis üks olulisemaid asju on kaasnevad nappa nahast korralikud nahkistmed, mis on igatpidi liigutatavad, jalatugi kauguses liigutatav ja nad on tõesti mugavad ja see teeb nagu juhtimise lustlikuks. Ülejäänud varustus on selline asi, mida me kõikidel tänapäeva autodel oleme näinud. Mis me siin ikka mainime? Püsikiirus, kliimaseade, navigatsiooniseade. Võib-olla mõned asjad on sellised, millest tunned puudust, et kuna tegelikult selle V6-ga on väga hea ka maante peal kulgeda, siis võiks püsikiirushoidja näiteks olla distantsi jälgiv. Samas, sel sõidukil on üks väga väike, aga oluline varustus. Kuna tegemist on kastiautoga, siis on siin korralik töötuli, mis kasti valgustab ja ämaral ajal laadimine, mis iganes asjade otsimine kastist on tänu sellele äärmiselt lihtne. Mina lähen naudin seda fantastilist kevadilma ühe mõnuse mootorrattaga. Teie aga minge lähimasse Volkswagen esindusse ja küsige endale uut Amarok V6 proovisõiduks.